Birta along pen kadokave aphan tame adap keme akardom nangpajir-iklo. Tangte pini adap abirta arju-ik tha. Lasonsi Nokbe Longjon arong asar Bapuram Terang mate Saka aphan ahok he alam pen Moinul Hussain abang Khatkhati Police Station along FIR mate lamhoi pidet pura Karbi Rongkethe arong asar Bapuram Terang pen rong amekar atum pen Khatkhati Police Station along damsi hin hin angbong lam chepangsam tha. Lasonsi Khatkhati Police Station keparlo Lahorijan Nokbe Longjon arong asar Bapuram Terang abang Moinul Hussain aphan ketheng kechok kether kehapu akoi pisi rong asar Bapuram Terang aphan Khatkhati Police Station along FIR mate lamhoi pidet pura Vosik achiklo niphai 14 arni rong asar Bapuram Terang pen rong amekar atum Khatkhati Police Station along dam pen chingki chethan damsi ahokpet alamthe patinisi hin hin angbong lam chepangsam pon. Nelitum rong arat do-an ta rong asar Bapuram Terang keklem kedam alongsi nelitum dodun thepji puta haladak kedovek arong arat atum lamthe chepaklang pon. Thana nangkehang mane arnisi hala Moinul Hussain pu abang Facebook along pini je Saka atum gunda group pu kipu, Saka gunda group atum kevang pen nephan nangketheng nangkechok pusi netum aphan akoi nangpilo, amatsi neliphan arnisi nangnep pu ateng lo, thana nanghangdet, amatsi kadokave neli akehingno keklem pusi kisuman atum ke nangpulo, seta pini ladak kadokave chingki chingvai lapen rat det pen kadokave kethe keding atum pen kachingvai pen amatsi nangkarapdun pen ajoksi la kadokave ilitum akam ta chunponlo. Pen pini pen ke labangso alam ke thangta avelo. Alamsi thana pen ta IO sir pen ta nangpudunlo. Pini pen ke kadokave rong nang ke gaonbura tangdetlo apot non ke rong kadokave pini problem pusitame netum aphan nangparjunon. Lapen netum ta kadokave cooperate po pusi alangtum thana pen ta nangpudunlo. Si non dak chibong chingchek pini pen abang ke nang ta un-an ta langponnoi, pachibong chingchek chedetji aphan pusi alangtum pen aphan daito nangpidunlo, neta un-an pen bor-iponpo, rat ladak Dudu Colony area along kisuman atum kedo atum, inut banghini atum kechokche kedo ajok pensi lasonlo. Lapusi non kevangjilang an ke kepame ponsenji kadokave unity isi okol kechok kedo Muslim det le kedo pu kelam kali, dak Adivasi kadokave mix si kedo adim. Si kadokave atum pen ta chingki chethan pen chingvai pen kachibong kali pen pusi neta kisuman alam thanlo. Chibong chingchek kali pensi kadokave ta mesen nangji pusi alangtum ta thanlo. Ako neli ning kamatha alam ta la, je dak chibong chingchek pen keso pirthe along kam chunche. Monit atum ke kachingki kachethan kachingvai la kadokave alosona pen hi ilitum akam chunponji, kachetheng kachechok pen le laso pirthe ke kam kechunji kali. Athe kedamtang an apor kisuman kehingno angdeng ta do neli. Sitame pini rong asar atum kethe nephan akanghon kangjinso nang jat le aphrang klemtang song le klem puta non nang gaonbura klemlo apot pu nangkethan pen keme pen ajok pini OC sir ta nephan akehingno, Nitul sir tame akehingno nangmathathesi, akehingno nangtheklonglesi pini kadokave ingsamjinlo pusi nelitum ning thepon. Lapen kevangjilang an apor latum alangtum ta kemesenji aphan an netum nangcherampo, la kadokave tame lang chari nangji pusi alangtum pen netum aphan than pachinidun. La-an pensi neli lamthe ingtonkoklo lapen u kaprek atum ningje lang ne. যিহেতু আমাৰ গাঁওবুঢ়া ছাৰক থানাৰ পৰা এৰি দিয়া হৈছে, আজি দুই এষাৰ কথা তেখেত লগত সুধিবৰ কাৰণে তেখেতক আজি ইয়াত মতা হৈছিলে। ডেট মতে তেখেতে আজি ইয়াত আহিছিল। তাৰপিছতে তেখেতক সোধ পোছ কৰি পেলানি আৰু অ চি ছাৰে ভালদৰে তেখেতক বিদায় কৰিছে। আৰু অহা দিনবিলাকতে তেখেতে নিজৰ গাঁওখন, গাঁৱৰ যিমান ৰাইজ, নিজৰ জাতি প্ৰজাতি যিমান আছে সকলোকে ভালকে লৈ পেলানি তেখেতক চলিবৰ কাৰণে কোৱা হৈছে। আৰু গতিকে তেখেতে আগন্তুক অহা দিনবিলাকতে আমাৰ গাঁওবুঢ়া ছাৰে আমাৰ গাঁওখনক আৰু ভালকে উন্নতি আগবঢ়াই লৈ যাবৰ কাৰণে তেখেতে চেষ্টা কৰিব বুলি তেখেতে কৈছে। আৰু সকলো আমাৰ যি আমি ইয়াত বসবাস কৰি থকা যিমান আমি ৰাইজ আছো, সকলোৱে আমি তেখেতক ভাল পাইছো আগৰ পৰাও। আৰু এতিয়া আৰু বিশেষ মানে আন্তৰিক শুভেচ্ছাৰ পৰা আমি তেখেতক বহুত ভাল পাইছো। আৰু আগন্তুক অহা দিনবিলাকত যে তেখেতে আৰু আমাক ভালদৰে লৈ যায়, আমাৰ গাঁওখন আৰু ভালকে বনাই লয়, এই মানে কৈ পেলাই মোৰ আজি এই সৰু চমু বক্তব্য এটা মই ৰাইজৰ মাজত ক'লো। ধন্যবাদ। অলপ আগতে আপোনালোকে চবে শুনিছে, এইটো আমাৰ গাঁওবুঢ়া ছাৰৰ লগতে আমাকে মিলাই কিনে এনেকা একটা মইনুল পৰা এনেকা একটা কেছ দিয়া পৰা আমাৰ অ চি ছাৰে ধৰি আমাক এনেকা আনিছে। আনাৰ পিছতে ইয়াতে কি আমাৰ মানুহ চব আহিছে, ফাইচলা এটা হৈছে, আমাৰ ছাৰকে ছাৰিছে, ভাল পাই ছাৰি দিছে। তাৰ পিছে আজি আমাক টাইম দিছে, এনেকা টাইম দিছে, এনে দিনত 14 তাৰিখ তুমি আহিবা, আহি কিনে আমাৰ লগত মিলিবা। তো আজি আমাৰ ছাৰো আহিছে, আমিও আহিছো। অ চি ছাৰৰ লগতে কি ক'ব লাগে, কেনেকা কথা ক'ব লাগে, ভালে কথা পাতিছে, ঠিক ঠাকে হৈছে। অ চি ছাৰে ভালে ভালে যাবলৈ দিছে, আৰু একো কথা নাই ইয়াতে। আৰু আমাৰ গাঁওবুঢ়া আমাৰ গাঁৱৰ নিমিত্তে সি যিটো কৰিছে আমাৰ গাঁৱৰ নিমিত্তে কৰিছে, বেলেগতো একো কৰা নাই। সি আমাৰ গাঁৱতে আহিছে, আমাৰ গাঁৱটো কেনেকা ভাল হ'ব লাগে এইটোৱে বুদ্ধি দিছে, বেলেগ বুদ্ধি দিয়া নাই যে তাক মাৰ, তাক কাট, এইটো একো কোৱা নাই আমাৰ গাঁওবুঢ়া। আমাৰ গাঁওবুঢ়া এইটোৱে কৈছে যে কেনেকা ভাল পাই থাকিব লাগে, চবে মিলি কিনে, হিন্দু, মুছলিম, আদিবাসী, কোন কোন হ'লে বি আমি চব একেলগতে মিলি কিনে কেনেকা থাকিব পাৰো, তেনেকা একটা আমাৰ গাঁওবুঢ়া কৈছে। এইটোৰ পৰা আমি বেছি খুচি পাইছো, আমাৰ গাঁওবুঢ়া আমাৰ কাৰণে ছাপোৰ্ট কৰি আছে। তো আমিও আমাৰ গাঁওবুঢ়া তাই যি ক'ব আমি তাৰ লগতে আছো। এইটো ইমানেই ক'ম, আজি ইমানতে কৈ খতম কৰিম আমি। Thank you. আপোনালোকৰ ফেমিলি কিমান মান হ'ব তাতে? ইয়াতে আমাৰ দুদু কলনীতে কমচে কম নহ'লে 1500 families, all Dudu Colony, 1500। আৰু তাতে কি কি ট্ৰাইব থাকে? ট্ৰাইব তাতে আমাৰ মুছলিম মানুহ আছে, হিন্দু আছে, আদিবাসী আছে, খ্ৰীষ্টানো আছে, চব মিলামিলি আছে আমাৰ তাত। অকল খালি মুছলিম আছে বুলি নাই, তাত খ্ৰীষ্টানো আছে, হিন্দুও আছে, আদিবাসীও আছে, চব মিলি আমি একেলগতে আছো তাত। আপোনালোকে মানে যেতিয়া ইলেকশ্যন হ'ব, ইলেকশ্যনত আপোনালোকে ক'ত দিয়ে? আমি আই বি বাংলাতে হালো, আমাৰ ভোটিংটো আই বি বাংলাতে হয়, লাহৰিজান, অ, আই বি বাংলা। আপোনালোকে কিমান বছৰৰ পৰা ইয়াত থাকে? আমাৰতো এইটো বস্তি চুৰু, 1910 পৰা আমাৰ বস্তি ষ্টাৰ্ট আছে। তো 1910 পৰা আমাৰ বাবা, দাদা, মতলব এইটো বস্তি চুৰুৰ পৰা যি ষ্টাৰ্ট কৰিছে, আমিতো ক'ব নোৱাৰো, ফৰফাদাৰ্ছ থাকিছে, চুৰুৰ পৰা আছো এইটো বস্তিতে আমি। Vosik niphai 14 arni Borjan MAC constituency keparlo Long Ingti Kathar arong along solar project kehuri sai aputhak chethan chimumdet pen aphi klardak alam rat aphan pherangke amei pen pachinipon. Lasonsi solar project affected areas arong asar anparta Karbi Rong Asar Amei atum adim aklong an humri damsi chethan chimum ajaimek dodet pen pherangke amei kangni. Alanglitum pen kaningjepon atengke haladak kedo arat atum pen kachedondunde puke thangnat alam ta avelo. Sitame komatne inut banghini atum methang jongjong mate political ale aphan chot ke nanghuridun saiver nangnelo pusi haladak arat atum pen ningje. Athe ground zero ke local atumsi chinichot. Angtan pen atum ke huridun sai pen kasiksakdun pen anparta thangnat avelo. Lasi arlo alam ke rat achatai along pachetak thap nodaklo pusi ongdung atum chethan chimumpon. Bokajan Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe report, KAT News. Pherangke akorte aphan kardom pajirlo. Lasi nelitum Karbi Rong Asar Amei pen pini dak Long Kathar arong along Borjan non solar project kebi aputhak kan hini kethom bak dolo, laso aputhak huri o huri sai dolo. Yo aphi sitame nelitum Karbi Rong Asar Amei pen ke nelitum thangnat kacherapdun ta avepinlang, lamthe isi rat ta kaningje avepinlang. Yo aphi sitame non malom churi sai lam par pangja laheihui aputhak kedo karjulong pen dak Borjan ahavar rong asar atum pen lapen ke solar project keparlo atum an arong tong 23 atum aputhak pini lam chepachoi nang pu alamthe itum humri vanglo. Lasi nelitum dak humri ketheklong ateng pen arong adon aphai labang ke don 400 bak deji, lakh hemchet pen, lapen ke don aphai, monit aphai pen, ke 700 bak doji. Lasi la solar keparlopon alanglitum arong pen tan kepon. Laso alongle along nelitum langdamlo. Sitame ladak mo aphi keche kebe atum pen longle kacheraikomji avarsai abang asap-o katikup doji. Lasi nelitum ta inquiry lo, ahokpet theklonglo. Lasi dak alongle kacheraikomji aphan pulo tangte isi nangli pen neli jongjong pen un-edetji, sorkar pen jongsi kacherap do lapen ke ako sorkar pen jongsi protection pide pulote mo kevangjilang Karbi atum aphan asap-o ketora doji pu nelitum pini dak komri pen ke thekponlonglo. Lasi pini laso dak solar aputhak abangke nelitum ahin pen, rong asar ahin pen, Karbi rong asar ahin pen abangke thangnat sitame nelitum akimi akhingno sita non mathedonde. Kevoiphit sitame mo aphi kevangjilang pen longle kangraiji abangsi nelitum ketheklong ke-ong. Lapen ke laso solar aputhak along abangke mapak asong sitame je politics pathu-edet asonte meji. Athe ladak solar aputhak ako jongsi sorkar pen ma opposition atum pen sitame laso aputhak puthot ako chingvai thura, akimi akhingno laso aputhak ingsil thura isi chingvai pen pen meji lasi matha. Bang sar palam thedo, aphi ta thithe nangji, lapen ke akai bong ta lokle nangji pu asar alam ta do. Ahut pen pulo tangte akai bong lokle nangji, aphi the nangji pu ason do. Lasi nelitum pini ladak Karbi Rong Asar Amei pen, Central Committee pen nangtum kevang alamthe ke lalo. Je ladak kedo arat atum tame mesen be-et pen mo kevangjilang sitame thang arleng hian patangte monit hian angbong sitame thang akesung keboi avidyaji aphan alanglitum kematha pen dak nelitum abangke solar ke bipon vekpo pusi alanglitum la rong 23 arat ke pini alanglitum ridak nangchipidunlong nelitum aphanta, lapen laso aputhak asong asor atum aphan tame un-an ke nangcherap nangchetudun tha pusi alanglitum tame nelitum aphan lam nangchudunri do. Lasi nelitum abang Karbi Rong Asar Amei pen abangke nelitum pini dak kevang pen ketheklong abangke la nelitum media athengno lo, lo paklanglo iklo. La rong 23 arong asar atum pini la anang bom abang ko-an lo chetong? Chokbom sita alanglitum okreng no det pu mekar atum nangdun he. 20 abang tongdun. Sita labang ke ridak alangtum chipitanglo pusi nelitum aphan nangpachini. Nanglitum ahin pen CM aphan choningri Doctor Tuliram Ronghang sir aphan. Sonam aputhak sitame dak ke sorkar ahin pen kali pulote labangso dak arat akesung pajok un-elo. Pusi mo aphi kemesenji aphan abangsi CM along pen sitame nelitum chingki dampo, alangli ahin pen akimi atovar ansose kepachok, keme kechokji aphan nelitum kachingvai damji aphansi isi a-team nelitum selamlo. Pini nanglitum ke arat nangchoba, channel kelang kadokave along Karbi arat aphanta pardon pajirlo lapen ke nanglitum labangso dangke abutung nangchodak nelitum along nangchongri thek apot pen labangso alam pachethak thekji apot aphan nangtum aphan isi kachoro pilo. Lasi pini nelitum ladak nangkehum nangkok alamthe ke lapen arong. Ladak Khatkhati Rongkathar arong itum nangkehum nangkok kalang. Borjan. Ladak border, Borjan. Borjan ahavar along. So, solar project aputhak dak arong arat nang rong 23 labangso arat aphan comment nang-en nangji mate nang labangso aputhak nelitum aphan nang inquiry nangkok, nelitum Central Committee pen nelitum labangso project aputhak pen nelitum labang 23 arat atum pen pini chetong, arong atum pen chetongsi pini lam chethan longlo, chingki longlo, pen ladak rong 23 arat mate arong asar atum pen thangnat alam avelo, ladak solar project kebiji pu aputhak abangke. Lapen komane rat chari asong atum ladak pasiksak dunji pu abangke, lake chokche dunji, ladak arong arat akesung mate akeboi aputhak alam abangke lake arlo si chethan un-elo, lahai aputhak alam abangke lasi pini rong 27 arat akesung kejok, kejokji aputhak abangke atum atovar solar project kebiji aputhak nangcholo, lasi nelitum kedang kumti aphan nanghang ma nelitum pini korilo, pini longlo, lasi labangso solar project abangke pini de, public ke nelitum Central Committee, Karbi Rong Asar Amei ahin pen ta nelitum chedondunlo. Neli ahin pen keningje kira. Rat atum aphan nangchoningri ateng pen sorkar along pen sitame isi chokche pule jong kepahingno, kechok ya bidi pengvai nang, pen dak kedo amekar atum atum arat atum arong so manta pidet pen mo aphi alangtum aphan joi kejoi vangji aphan. Laso alamthe itum ingsir ponsi hala sorkar asor council asor dan itum laso aphuthak memorandum isap pidam thuji pusi itum pini dak parai dak asar si kong kong pen. La 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Dolamara angkang Men Phangcho arong along kedo Atur Sishu Niketan High School ahem along Kaziranga Sangkul angkang apharman chess competition ajaimek kepamanpo. Bangso ajaimek along kachepatedun atum lake Kaziranga Niketan, Bokakhat Niketan, Rajabari Niketan, Kamargaon Niketan, Alami Niketan, Kasupathar Niketan lapen Dolamara Niketan atum henlo. Lapen bangso kachepate along pangrumpet pen bang 56 a-students atum chepatedun. Lapen Dolamara Niketan pen Sarthong Phangcho class 8, lapen Jirsong Tokbi class 8 atum aphansi select ponlo. Lapen kehai atum aphan Jorhat along kachepatedun longji aphan ta varsai longdunlo. La-an chot ta kalisi along along setame pachepate padun pen haidunbom pulote national level anta kepalidunji aphan ta kachesik do pusi nangthandun. Bangso ajaimek along aluhi atum pen Atur Sishu Niketan a Managing Director Hun Phangcho, Principal Probin Gorung, Sports in-charge Umakanto Upadhyay, Sangkul Pramukh Ranjan Rajkhowa, Bokakhat Niketan Principal Deepak Goswami, lapen penang an kethe keding atum chetongdunsi laso ajaimek mesen pen pachunpo. Oh, neli men Hun Phangcho, neli pini laso khel kepate High School Atur Sishu Niketan along neli non man Managing Committee a President lo. Nelitum aphrang ke Jorhat Hongkul alongsi do, lasi non abang ke nelitum Jorhat along abang ke bibhag lo, bibhag pen non akimi Hongkul lo, nelitum Kaziranga Hongkul under si non abang ke nelitum laso Atur Sishu Niketan nelitum non dak chari ponbom, lasi labangso Niketan, la Hongkul under abang det aphi abang ke pini nelitum dak kechengsi angdeng si laso chess kepathu, mane chess competition program pini nelitum dak kedeng pon. Oh, dak nelitum non dak pini ladak kachetong ke kadokave hatta Niketan, long throksi Niketan a student dak nelitum pini kachetong. Pini amar kiman total kiman asile? 54, 56. Oh, bang, 56 botsa. Bang 56 osomar si non dak mane competition along dobom, participate koribom ne. Non ladak jongsi undet lote nelitum bibhag along ponpo. La non Hongkul under alongsi nelitum dak jongsi topper abang ko-an ma ladak jongsi ako ho kebahiri dampo. Selection. Bang 20 la top, non competition dobom angbong pen bang 56 angbong pen bang 20 nelitum dak pini select ponpo, laso select detlo te non bibhag along ponpo. Bibhag along pondetlo pute mo pranto lo, pranto mane state level along hedi. Hala ta an ledunpo, laso hadak ta un-edetlo pute mo ha central level along tame nelitum laso competition abang ke nelitum ponpo. Khela aputhak nelitum laso ke non bikhek ke nelitum kebi pon ke lahelo. Jate non lom osomar atum anuttin ahem osomar pusitame ilitum bisike ke mobile alongsi mane byosto, la serious enrong. Api apo atum setame osomar aphan chethan un-elo pute mane mobile sot kokpo lasi ning pangsamsam. Lasi neli anuttin api apo atum aphan setame lahelo choningri kangtung abang ke mobile pipe ra akaprek khela dula anat le laso osomar aphan, isomar mar aphan chethan pon asonte mesenji. Lapen pini nelitum laso chess kepathu pon, kebi pon nangkok ke lahelo. Okol osomar ke pini education along ke kenangsot lo puvoiphit setame ilitum arnivang mat lo charli, a-line loksi ilitum than nangji, la chot ta kali. Khela dula kadokave sitame ilitum alangtum aphan pa-progress pon nangji pulo pulotangte ilitum lahai aso asa pensi ilitum chengpon nangpo. Pini la chess kapathu pon pu sitame mane iphu tarlok mate brain aphan, brain aphan development pavan sitame lata isi akhela lo. Lasi lason thangthaksi anuttin osomar atum sitame lapen a-parent atum aphan choningri ta lahelo. La mobile abang pipe ra lahai khela ahormu abang le osomar aphan mane concentrate pakuri aning pahang ba thanpon hubidha pipon pulo pulotangte ilitum osomar kethek thedetji pu thang alam ave. Lasi pini labangso chedan long sitame netum first pini dak ke kebi cheng long pu sitame netum mane dak neli mena Niketon along pen sitame bangphli osomar dak pini chepatedun. Lasi la non first round lo non round 4 non last non hedin keba hedi dopo, lasi laso aphi lo pute langpo, lahei komat ma tong ko ana talent do ne labang mo la pathu judet aphisi netum chinipo, lasi an aphisi netum nangtum aphan than thuthupo labang ke. অ, ছাৰ, প্ৰথম আপোনাৰ নামটো কি আছিলে, আপোনাৰ নাম? হয়, নমস্কাৰ। মোৰ নাম শ্ৰী উমাকান্ত উপাধ্যায়। মই আমাৰ বিদ্যা ভাৰতীৰ যিটো যোগৰ খেল পৰিষদৰ দবা খেলৰ মই এতিয়া বৰ্তমান সংযোজকৰ দায়িত্বত আছোঁ, কোঅৰ্ডিনেটৰ। আৰু মোৰ বিদ্যালয় হ'ল ৰজাবাৰী শংকৰদেৱ শিশু নিকেতন। আৰু এই বিদ্যালয়, আমাৰ বিদ্যালয়খন 2097 চনৰ 3 ফেব্ৰুৱাৰী তাৰিখে অনুষ্ঠিত হৈছে। তেতিয়াৰ পৰাই মই বিদ্যা ভাৰতীৰ লগত জড়িত হৈ আছোঁ। আজি আপোনাৰ ইয়াতো খেলটো অকল ইয়াত স্কুল নে বেলেগ বেলেগ স্কুলৰ পৰা আহিছে? নহয়, নহয়, ইয়াত মানে এনেকুৱা আছে, আমাৰ বিদ্যালয়ৰ মানে পৰিচালনা কৰিবৰ কাৰণে সংকুল বুলি এটা বিভাগ, মানে এটা এৰিয়াক লৈ সংকুলৰ মানে প্ৰতিষ্ঠা কৰা হয়। তাৰপিছত বিভাগ আহে, বিভাগৰ পৰা প্ৰান্ত আহে, নৰ্থ ইষ্ট আহে, তাৰপিছত ৰাষ্ট্ৰীয় পৰ্যায়ত এইবোৰ খেলবোৰ লৈ যোৱা হয়। তো প্ৰথমতে বিদ্যালয়ৰ পৰা, বিদ্যালয়ৰ যিসকল টপাৰ হয়, তেওঁলোকক মানে আমি ইয়ালৈ লৈ আহিছোঁ। বৰ্তমান আমাৰ ইয়াত বিদ্যালয়ত সাতখন বিদ্যালয় আমাৰ লগত অন্তৰ্গত আৰু আমাৰ সংকুলৰ নাম হ'ল কাজিৰঙা সংকুল। নতুনকৈ এই সংকুলে জন্ম লাভ কৰিছে আৰু নতুনকৈ জন্ম লাভ কৰি প্ৰথম খেল, প্ৰথম দবা খেল, চেছ কম্পিটিশ্যনটো আমাৰ ডলামাৰা নিকেতনত অনুষ্ঠিত, আতিথ্যত মানে আমি অনুষ্ঠিত কৰিবৰ কাৰণে সক্ষম হৈছোঁ। আজি প্ৰথম? হয়, প্ৰথম ইয়াত। ইয়াত প্ৰথম, আগত আমি কৰিছোঁ, কিন্তু ইয়াত প্ৰথম, ডলামাৰাত প্ৰথম। ইয়াত প্ৰথম। হয়। কেনেকে খেলটো ভাল হৈছে নেকি? হয়, খেল বৰ সুন্দৰ হৈছে। বিশেষভাৱে প্ৰতিযোগীসকলে ধুনীয়াকৈ খেলিব পাৰিছে আৰু বিশেষকৈ আঁতৰ শিশু নিকেতনৰ নতুন, ফ্ৰেছ, কমপ্লিটলি নতুন প্ৰতিযোগীসকল আমাৰ লগত ইয়াত আহিছে আৰু তেওঁলোকে মানে যথেষ্ট ভাল খেলিছে আৰু তেওঁলোকৰ খেলটোৰ ভৱিষ্যত আমি ভাল দেখিছোঁ। तो इन लोग जो खेल खेल रहे हैं, बहुत बढ़िया से खेल रहे हैं। ये बच्चों के भविष्य है। और जो खेल है कि विद्या भारती के जितने भी खेल हैं, ये विद्या भारती के खेल की रोज जो मतलब रास्ता इसी सुंदर है। यहाँ पर हम संकुल में खिलाएंगे, उसके बाद डिवीज़न, विभाग में, और विभाग के बाद नॉर्थ ईस्ट में, नॉर्थ ईस्ट के बाद हम लोग राष्ट्रीय पर्याय में इस खेल को हम ले जाते हैं। और हर साल ऐसे ही हमारा बच्चों की जो विकास, माने खेल की जो विकास है, ये खेल की विकास के लिए हम ये व्यवस्था हर साल करते आ रहे हैं। धन्यवाद। Assam Hills Small Industries Development Corporation Limited Kanch Industrial Complex Manja along arnisi apharman DEVA katiki aseke lapen cherok tok amei kebi abirta nangle. Labangso aseke kepi amei along MLA Bidya Sing Engleng arideng pensi DEVA katiki aseke ingpuponlo. Seke kangpu amei along Assam Hills Small Industries Development Corporation Limited Board of Director along member Sangpi Moon Ingtipi, Managing Director Dhansing Lekthe atum chetongdun rinti. Laso aseke along bang 50 DEVA katiki aning kehang ariso ejang, sarmar lapen so-arlo atum chetongdun. Nanglitum jongsi DEVA katiki aseke ke-endun alo do pen DEVA katiki bom pulote rubber board lapen beng along pen akerap longji pusi seke ke-endun atum aphan MLA Bidya Sing Engleng pen than pachini tekang. Bharat adet adang along pen Deva Katiki aphai Assam State alongri pen fourth position lo keledun. Assam alongri angbong pen Karbi Anglong henlo Deva Katiki ke-ongnei pusi Soil Conservation Department along Assistant Soil Conservation Officer Halim Islam pen than pachini. Rubber aphe kosonsi kevak nangjima, lapen aphe kekoi nangjima, lapen kosonsi kapakreng nangji, lapen kosonsi Deva Katiki nangji aputhak Anirban Saikia pen seke ke-endun atum aphan than pachini. নমস্কাৰ আপোনালোক সকলোটিলৈ, যে আজি দুদিনৰ আগৰ পৰা আমাৰ কাৰ্বি আংলং NC hills small scale industry ডিপাৰ্টমেণ্টৰ ফালৰ পৰা, কৰ্পৰেশ্যনৰ ফালৰ পৰা এণ্টাৰপ্ৰেনিয়ৰ, ইউথ এণ্টাৰপ্ৰেনিয়ৰবিলাকক ট্ৰেইনিং দিবৰ কাৰণে মতা হৈছে। কাৰণ এৱাৰনেছ আমি আনিব লাগিব। অসমৰ, ভাৰতবৰ্ষ, ভাৰত চৰকাৰ, অসম চৰকাৰ আৰু আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল বহুতো স্কিম অনা হৈছে। সেই স্কিমবিলাক উপকৃত কৰিবলৈ হ'লে উঠি অহা ডেকা ল'ৰাবিলাকক আমি ট্ৰেইনিং দি সুবিধা ল'ব পাৰিব লাগিব। ইয়াত ধৰক, আমাৰ ইয়াত sugar mill industry ডিপাৰ্টমেণ্টৰ পৰা বন্ধ কৰা হৈছে খেৰণি, আৰু সেইবিলাক এতিয়া আকৌ পুনৰ জীৱিত কৰিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিছোঁ। অতি সোনকালে খেৰণি সেই চুগাৰ মিল আৰম্ভ কৰা হ'ব। আৰু সেই হিচাপত ফুলনি এটা ইণ্ডাষ্ট্ৰী আছিলে, সেই ইণ্ডাষ্ট্ৰী আৰম্ভ কৰা হ'ব। এতিয়া কি কয়, আদায় ফেক্টৰী কৰি ইণ্ডাষ্ট্ৰী কৰিবৰ কাৰণে সেইটোও চেষ্টা কৰি আছে। আৰু বেম্বু ইণ্ডাষ্ট্ৰী আমাৰ ইয়াত মানে অতি সোনকালে আৰম্ভ কৰা হ'ব। আৰু সেই হিচাপে কাৰ্বি আংলং অতি যোৱাকালি পৰহি দিনাখন ৰিলায়েন্স কোম্পানীৰ পৰা চুক্তি পত্ৰ, চুক্তি সম্পাদন হৈছে যে আহিবলগীয়া দিনটোত যে অন্ততঃ উঠি অহা ডেকা ল'ৰাবিলাকে ট্ৰেইনিং দি নেফিয়াৰ ঘাঁহটো কেনেকৈ ৰোপণ কৰিব লাগিব, কেনেকৈ খেতি কৰিব লাগিব, কেনেকৈ জনসাধাৰণ আমাৰ কাৰ্বি ৰাইজক উঠি অহা ডেকা ল'ৰা, কাৰ্বি আংলং, অকল কাৰ্বি বুলি নহয়, কাৰ্বি আংলং উঠি অহা ডেকা ল'ৰাবিলাকক সুবিধা দিয়া হ'ব। কাৰণ কৈছে, কোম্পানীয়ে কৈছে, 1 বিঘাতে 10,000 টকা পাৰ ইয়াৰ। এই খেতি মাটি কৰিলেতো যে ধান খেতি কৰিলে ইমান নহ'ব। গতিকে 1 হেক্টৰ, 1 একাৰ যদি 30,000 পায়, তেনেহ'লে আমাৰ এজন দুখীয়া মানুহৰ ঘৰত এনেই মাটিটো পৰি আছে, জংঘলত মাটি পৰি আছে, সেই মাটিবিলাকেও যদি বছৰেকত যদি 1 বিঘা 10,000 পায়, তেনে 100 বিঘা, 50 বিঘা, 200 বিঘা কৰিলে কি কয়, বছৰেকত অন্ততঃ যে 20 লাখ, 30 লাখ টকা যদি পায়, কি বেয়া কথাটো আছে? এইবিলাক সেইকাৰণে এৱাৰনেছ কৰিবৰ কাৰণে হৈছে। এতিয়া ইয়াতো ৰাবাৰ খেতি কৰিবৰ কাৰণে এইবিলাকো ট্ৰেইনিং দিয়া হ'ব আৰু কটেজ ইণ্ডাষ্ট্ৰী কেনেকৈ কৰিব লাগে সেইবিলাক দিয়া হ'ব। সেইকাৰণে আজি ইয়াত মানে আলোচনা, কি কয়, ট্ৰেইনিং দিয়া হৈছে। ছাৰ, আপুনি আছাম hills small scale ইণ্ডাষ্ট্ৰীৰ চেয়াৰমেন হিচাপ হৈ আমাৰ ইয়াত কাঞ্চৰ ডেভেলপমেণ্ট কৰিবৰ কাৰণে আছাম ষ্টেটৰ পৰা কিমানকে মানে টকা সহায় দিয়ে? নহয়, এতিয়া আজিকালি হৈছে টকা দিয়া সেই বুলি নহয়, স্কিম ৱাইজ দিব। স্কিম ৱাইজ দিব। স্কিম ৱাইজ মানে তেনেকুৱা আমি ইয়াত ট্ৰেইনিং দিম। এডিশ্যনেল ডাইৰেক্টৰটো বহুত স্কিম পৰি আছে, সেইমতে লোনৰ লগত টেক আপ কৰি ল'ব। গতিকে যথেষ্ট স্ক'প আছে, যথেষ্ট স্ক'প আছে। মানে কি কয়, প্লেণ্টি অফ, মানে কি কয়, scheme, against the scheme চৰকাৰে ধৰি দিয়া হৈছে। আমি সেইকাৰণে ট্ৰেইনিং দিয়াই আছোঁ, এৱাৰনেছ কৰাইছোঁ উঠি অহা ডেকা ল'ৰা। ডাইৰেক্ট আমি টকা নিদিওঁ, আমি ৰাস্তা দেখুৱাই দিওঁ, সেই ৰাস্তাত তেওঁলোকে যাব লাগে। হ'ব? Tangte pini adap abirta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.